Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Ară anei bruă mđĭ mlar ngă yua dŭm hdră mnêč mrâo hŏng mai mŏk kơ bruă lŏ hma plăm jing yuôm bhăn snăk hlăm bruă mkra mđĭ bruă duh mkra klei hdĭp mda. Lŏ kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng si ti gŭ anei. Ba mnêč mrâo pioh yua mai mŏk kơ bruă lŏ hma plăm jing, mâo dlăng anei lĕ, sa hlăm dŭm hdră mnêč yuôm bhăn, klei phŭn, pioh đru mkrĭp mkrĭm ngăn prăk, mđĭ boh mnga, mrŏ prăk bi liê kơ bruă leh anăn boh mnga doh siam. Dŭm thŭn êgao, lu mnuih êpul bi hgŭm bruă, kdơ̆ng bruă duh mkra, mtrŭt ktang ngă yua mnêč mrâo hŏng mai mŏk kơ bruă plăm jing rông mđơ̆ng. Amâo djŏ knŏng mđĭ boh tŭ dưn mkra mjing, lŏ đru mguôp răng mgang wăl riêng gah leh anăn mkŏ mjing bruă lŏ hma đĭ kyar rơ̆ng kjăp. Anei lĕ anôk pla leh anăn mkra mjing mnơ̆ng mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă mkra mjing leh anăn čhĭ mnia bruă lŏ hma Thanh Hà, ti xã Ninh Sở, kdriêk Thường Tín, ƀuôn Prŏng, Hà Nội. Hŏng boh prŏng 1 hêktar mkrah, êpul bi hgŭm bruă bi liê giăm êma êklei prăk rŭ mkra 8000 mét vuông sang nilông. Mkra mjing sang, mkra sang bi ăt dưm pioh mnơ̆ng. Mâo mkŏ mjing mơ̆ng thŭn 2013, êpul bi hgŭm bruă mkra mjing leh anăn čhĭ mnia hŏng ênoh čhĭ kơ mnuih blei mơ̆ng hlăm ƀuôn prŏng. Dua djuê djam anei hdră mnêč leh anăn klei čoh čuăn ñu mdê hŏng dŭm djuê djam hlăk pla mjing ti kdrăn lŏ. Djam mrâo čăt, mâo rah pla hlăm hmăng, dŭm đĭng êa hữu cơ, leh anăn mâo kriê dlăng hlăm kdrăng ênôk hlăm sang mâo kriê dlăng jăk, msĕ si sang nilông, lŏ mâo dua tal mgang mđiă, pioh mgang hnơ̆ng mđiă mtrang, djŏ hŏng guôp hŏng yan adiê. Tur sang mâo tiap brik doh siam, jih jang mâo kuăt bi êđăp. Dŭm boh măi bi mđao hlăk yan êăt, bi êđăp hlăk yan bhang. Mra mâo mkra ênŭm djăp, bi ti êngao amâo mâo dưi ngă ôh. Dua mta mnơ̆ng mâo djam čăt leh anăn djam baby, čiăng kơ hdră mnêč leh anăn anôk rah pla djŏ si klei čoh čuăn tliêr kjăp. Êpul bi hgŭm bruă Thanh Hà ruah ngă yua tŭ dưn lu mai mŏk mrâo mrang msĕ si đĭng êa krih mblĕ hjăn, măi bi êđăp sĭt adiê mđiă amâodah hjăn, kuăt bhur mnơ̆ng gam, leh anăn ƀơi dưm kơ mnơ̆ng gam. Doh siam hŏng hnơ̆ng mkra mjing ƀrư̆ hơĭt kjăp. Djăp mta mnơ̆ng mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă mâo mbliêr hră thâo bĭt phŭn êdŭk klă nik leh anăn mâo ba čhĭ kơ êbeh 10 siêu thị ti Hà Nội. Êlâo adih grăp mnuih lač ngă lŏ hma dleh suăi, ƀiădah ară anei amâo mâo lŏ suăi ôh. Jih jang mnuih khăt djam mâo anôk dôk hlăm sang mâo kuăt, mâo čuôr mgang, mbĭt anăn hŏng măi krih êa mblĕ hjăn. Ară anei knŏng mai mŏk mrâo ti neh djă wăng klei hŏng dŭm êbâo mét vuông. Anăn yơh klei ruh mtlaih ai mă bruă, suăi kơ mnuih mă bruă. Kyuanăn ti neh hlăk 50, 60 thŭn ăt ngă bruă boh hŏng klei mơak. Bruă bi liê prăk ngă yua mnêč mă bruă mai mŏk mrâo mrang hlăm bruă lŏ hma plăm jing, amâo djŏ knŏng êpul bi hgŭm bruă Thanh Hà ƀrư̆ hruê ƀrư̆ bi mñă klă nik kơ êpul bi hgŭm bruă lŏ hma lŏ msir bruă mă kơ giăm 15 čô mnuih hlăm krĭng hŏng prăk mlan mâo 6 truh 8 êklăk prăk sa čô mnuih sa mlan. Mă bruă ti anei amâo mâo suăi ôh, anôk ala mă bruă ñu êđăp kyuadah drei mkra djam doh jăk, djăp mta doh sơăi mơ̆ng lăn êa, snăn klei êđăp ênang. Ênoh čhĭ djam mơ̆ng kdơ̆ng bruă anei hlăm anôk blei mnia djam čăt ti êngao mơ̆ng thŭn 2011 msĕ ênoh ară anei. Mâo truh thŭn 2022 ăt mâo ênoh anei mơh. Ya bĕ dưi ngă hĕ klei lač anăn, kyuadah klei mlih mơ̆ng ngă yua mnêč mrâo. Phŭn ngă bruă hŏng kiê kngan, suăi liê ai tiê kơ bruă, boh mnga ƀiă, lu kơ jhat hĕ hlăk anăn. Ƀiădah drei ngă yua mnêč mă bruă mrâo, pioh mđĭ boh mnga, leh anăn doh siam kơ mnơ̆ng pla, hơĭt kjăp ênoh čhĭ ti êngao, leh anăn ba wĭt boh tŭ dưn kơ mnuih blei ƀơ̆ng. Mklă nik bruă lŏ hma anăn leh bruă lu mta klei čiăng hlăm bruă ngă yua mnêč mă bruă mrâo mrang. Kyuanăn, mbĭt hŏng klei bi kƀĭn dĭng duah hdră mnêč mă bruă djŏ guôp, kdơ̆ng bruă djŏ tuôm hlăm čar Bắc Giang, hlăk bi kƀĭn mtrŭt mčhar dŭm kdơ̆ng bruă duh mkra, tui hlue bruă mă anei. Jing leh sa hlăm dŭm kdơ̆ng bruă bi liê prăk, blei êdeh phiơr amâo mâo mnuih mgăt, pioh dưm hbâo pruê, kriê êa drao mnơ̆ng ngă hlăm mnơ̆ng pla. Ƀrư̆ ƀrư̆ bi mlar prŏng anôk ngă yua kơ bruă plăm jing tŭ dưn hĭn. Êlâo hĭn mnuih ƀuôn sang ruh mtlaih hĕ ai mă bruă, amâo mâo lŏ huĭ hyưt kơ klei nao krih êa drao, krơ̆ng kjăp klei suaih pral. Tal dua, mkrĭt mkriêm mâo giăm 20% hnơ̆ng êa drao krih mnơ̆ng ngă, mkrĭt mkriêm mâo 40 truh 50% prăk mưn mnuih mă bruă. Klă êdi lui hĭn 5% prăk mưn mkă hŏng bruă mnuih ƀuôn sang hiu mưn arăng krih êa drao. Êdei phiơr amâo mâo mnuih mgăt dưi krih hlăm djăp anôk, kyua anăn yơh tơdah mâo lu mtam mnơ̆ng pla msĕ si mdiê lŏ, ana boh êrang lôk, ana kam, ana ƀơ̆ng boh. Boh prŏng hlăm sa blư̆ phiơr mơ̆ng 1,5 truh 2 hêktar hlăm brô 10 mnĭt, đru mkrĭt mkriêm ngăn prăk. Kyua knơ̆ng bruă djŏ tuôm leh anăn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dŭm krĭng hlăm čar mâo êlan hdră ngă yua mnêč mrâo hŏng máy móc hlăm wưng ti anăp. Mtrŭt mjar brô lŏ hma pla mjing đĭ kyar rơ̆ng kjăp prŏng anôk. Trong thời gian tới này thì sẽ khuyến cáo cũng như là quảng bá rồi tuyên truyền để làm sao mà trong cái xây dựng những cánh đồng tập trung. Hlăm wưng ti anăp, amra hưn thâo, hưn mdah, iêu mthưr pioh mkŏ mjing dŭm kdrăn lŏ kƀĭn sa anôk. Amra ba êdeh phiơr pioh krih êa drao mgang hluăt ƀơ̆ng mnơ̆ng ngă, ngă yua máy móc pioh mhrŏ ai mă bruă. Công lao động. Chúng tôi sẽ chỉ đạo Hmei gĭt gai adŭ bruă djŏ tuôm msĕ mơh sang bruă ktrŏm mnêč lŏ hma, mtrŭt ktang bruă ngă yua máy móc anei hlăm bruă pla mjing. Triển khai các mô hình để cho bà con Êlâo hĭn mtrŭt mjar dŭm klei bi hmô pioh kơ mnuih ƀuôn sang ƀuh boh tŭ dưn mơ̆ng dŭm boh măi pioh yua mrô hlăm bruă pla mjing. Mơ̆ng anăn, hmei amra mâo hdră bruă đru ngăn prăk kơ mnuih ƀuôn sang pioh blei măi anei. Số vào trong sản xuất nông nghiệp. Hlăm brô 15 mnĭt, sa boh êdeh phiơr amâo mâo mnuih mgăt anei dưi bi mlih hlue mă bruă mơ̆ng êbeh 10 čô mnuih. Hŏng măi krih ƀăng wĭl ti krah, pruih asăr djŏ klă dŭm centimet. Êdeh phiơr amâo mâo mnuih mgăt amra rah tar kluôm asăr mjeh, krơ̆ng kjăp klei tŭ jing kơ bruă rah mjeh asăr hmăr hĭn. Công nghệ mới này thì đúng là chúng tôi thấy quá tuyệt vời. Thứ nhất là nó giảm công lao động. Máy móc mrâo anei jăk êdi, tal sa lĕ mhrŏ ai mă bruă, tal dua lĕ amâo mâo ngă jhat kơ asei mlei mnuih drei. Và cái thứ ba là khi chúng tôi đưa công nghệ này Tal tlâo lĕ, ba máy móc anei kơ bruă rah pla mjeh mdiê ƀuh jăk hĭn, siam hĭn. Thŭn anei hmei mđĭ mlar klei bi hmô jing anôk ngă bi hmô hgăm knŏng yua tlâo hlăm ênoh sa anăn lĕ. Boh tŭ dưn phŭn tal êlâo boh mnga đĭ mơ̆ng 10 truh 15%. Mkrĭt mkriêm mâo giăm 50% mnuih mă bruă, giăm 20-30% hnơ̆ng êa drao krih, leh anăn boh mnga gơ̆ hrŏ mơ̆ng hnơ̆ng êa drao krih truh 90%. Sang bruă ktrâo mnêč ngă lŏ hma kdriêk Tân Yên bi mguôp hŏng knơ̆ng bruă dŭm mkra ngă yua mnêč mrâo kơ bruă lŏ hma Bắc Giang, mtrŭt mjar hlue ngă klei bi hmô hŏng máy móc hgăm hlăm ênoh dŭm mtam mnơ̆ng pla msĕ si boh êrang lôk, mdiê, hbei tei, đru mhrŏ hruê mă bruă, mđĭ boh mnga, boh tŭ dưn kơ bruă mă. Truh ară anei hmei krih mâo êbeh 1.000 hêktar hlăm dŭm mtam mnơ̆ng pla boh nik gơ̆, yan puih thŭn dih knŏng krih ti dŭm mta djam ktơr hbei tei leh anăn mdiê. Ară anei hmei hlăk krih êa drao hlăm ana boh êrang lôk ti kdriêk Lục Ngạn leh anăn kdriêk Tân Yên čar Bắc Giang. Của huyện Tân Yên cũng rất là lớn. Pioh đru êlưih jăk kơ bruă mtrŭt ktang ngă yua klei mrâo mrang, ngă yua mrô. Ară anei čar Bắc Giang hlăk mkŏ mjing rup lăn čuăl mkă mơ̆ng čar kơ jih djăp mta, hlăm anăn mâo bruă kriê dlăng klei hưn thâo anôk čuăl mkă ngă yua lăn, bruă kơ pla mjing rông mnơ̆ng, kan hdang, mâo bi êdah hlăm rup lăn ngă bruă lŏ hma Bắc Giang. Amâo djŏ knŏng êlưih kơ bruă kriê dlăng hyuôt ôh, lŏ ngă jăk bruă iêu ba dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm bruă lŏ hma, đru mđĭ boh tŭ dưn kơ ngă lŏ hma. Hmei mklă nik anei lĕ bruă mâo jơr lu anôk čhĭ, amra tŭ dưn pioh mđĭ kyar. Êlâo hĭn dhar bruă lŏ hma amra kčah hdră bruă ênŭm djăp kơ mlih mrâo mrô hlăm bruă lŏ hma djăp mta bruă. Hưn mthâo dŭm mta bruă pioh đru kơ mnuih ƀuôn sang, knơ̆ng bruă dŭm mkra, êpul bi hgŭm bruă, boh nik gơ̆ mđing kơ bruă iêu ba dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hriê mkŏ mjing. Bi hgŭm hŏng êpul bi hgŭm bruă, bi hgŭm mnuih ngă lŏ hma pioh mkŏ mjing mđĭ ênoh čhĭ mơ̆ng klei bi hgŭm čiăng kơ djŏ guôp hŏng bruă ngă yua mrô tŭ dưn hĭn. Mbĭt hŏng anăn lĕ ktrâo mblang, djă kngan ktrâo bruă mơ̆ng knơ̆ng bruă mkŏ mjing dŭm klei bi hmô klă sĭt pioh iêu mthưr mtrŭt mjar mnuih ƀuôn sang tui hriăm hlue ngă. Người dân học tập làm theo. Ngă yua mnêč mă bruă hmei mŏk mrâo đru mlih leh hdră mnêč mă bruă leh anăn klei đĭ kyar kơ bruă lŏ hma, leh anăn mnuih ƀuôn sang hlăk gĭr ktưn pioh hlue ngă djŏ hŏng dŭm klei mlih mrâo anăn. Bruă lŏ hma knhâo bruă mơ̆ng dŭm krĭng mbĭt hŏng klei gĭr ktưn bi liê prăk ngă yua mnêč mrâo mơ̆ng dŭm êpul bi hgŭm bruă leh anăn knơ̆ng bruă dŭm mkra. Jih jang mâo hlue êlan hdră čuăn rŭ mkra bruă lŏ hma mrâo mrang, tŭ dưn leh anăn rơ̆ng kjăp.